Ышарайыкъ. Багъалы джамагъат, мен бюгюн тансыкълап Клара эгечибизге къонакъгъа келгенме. Сиз барыгъыз да аны таныйсыз, бек сюесиз, интернетде ушакъларыбызгъа, джырларыбызгъа тынгылап, джашасын Герикланы Клара, Эсеккулланы Клара деп барыгъыз да мингле бла Одноклассникде, Ютубда, интернетде, Инстаграмда къарап, бек уллу сый бергенсиз. Бюгюн тансыкълап келгенме Кларагъа, сау джыл кёрмегенме. Джангы джылда мени алгъышлагъан эди, звонить этип, Клара эгечибиз. Ма энди келе турама. Кёрюп кетейим, кёре кетейим, не эте тургъанын, саулугъун, ишин сорайым деп. Клара, джаным, кёзюм, не эте тураса, менсиз къалай джашадынг? Тынч, тынч, аламат, иги. Сенсиз джашагъаным, джашайма, но сен да эсимде тураса. Ха, къызлагъа, джашлагъа бир айтчы хапар, звонить этип, сеннге Джангы джылда не айтхан эк ушагъыбызда, сени неме этселе, не этерикме дегенми, айтчы. Сени неме этген, ары-бери этип, сени обижать этген адам бар эсе, барып алып кетерикме дегенсе. Байдымат алай айтхан. О, Байдымат алай айтхан. Машалла. Алай айтхан. Клара кёп джылны, 50 джылдан да кёп акушерка болуп, фельдшер да болуп, медсестра да болуп, ма бу Тёбен Тебердиде ишлеп тургъанды, махтаулу къуллукъчу деп, аллай саугъалары да барды. Кёп дипломлары, грамоталары. Мен бюгюн не зат ушакъ этерге излейме Герикланы Клара бла. Кларагъа 91 джыл бола турады. Ол себепли Клара кёзлери бла кёргенди миллетибизге джетген зарауатлыкъны. Ангылаймысыз? Кёргенме, кёргенме. Биз китапладан окъуйбуз. Ол айтды, бу айтды деп, къачан эсе бир ол ушакълагъа тынгылайбыз. А адам кеси сынагъан, кеси кёрген, кеси ачып, джюреги къыйналып кёрген затланы айтхан, ол бир тюрлюдю. Алай эт деп джазгъан да бир тюрлюдю. Клара, ма аны ючюн келгенме, тюзюн айтсам, кёрюрге да тансыкълагъан да этгенем. Ну, ма бу къазауатны юсюнден, къазауат къалай башланды? Сен ма бу элде къайда джашай эдинг, къазауат башланнгынчы бир хапар айтып башлачы. Къазауат башланнгынчы мен Ташкёпюрде джашай эдим. Бир кюн мени анам как раз 41-чи джыл къазауат алай башланнганды да. О, базар кюн эди. Барчы, къызчыкъ, сен, вишняла бишгенле, базардан вишняла ал да кел деп иелле да мени. Мен Микоян шахаргъа келеме. Ташкёпюрден. Ташкёпюрден базаргъа барама. Огъары Ташкёпюрмю эди, Тёбен Ташкёпюрде эди. Келсем, миллет къолларында къол джаулукълары, городну центринде уллу радио сёлеше, къазауат башланнган деп тура элле. О, не болгъанды бу миллет, быллай бир нек джыйылгъанды? Бу не деп, мен сабийме да. Ненча джыл болгъан эди сеннге? 13-чю джылым баргъанды. Уже 13 джыл. 13 джыл. Сора мен эрлай ызыма юйге айланып кетип къалама. Уже уллу къызчыкъ, эсли къызчыкъ. Былай-былай мен сатыу да этмедим, баш да этмедим. Ма былай-былай болгъан деп, былай-былай айталла дедим да. О, алай деген не этдиле да, болгъан ёрге турду. Ну, турсала, къалсала да, къазауат башланды. Биринчи джыл. Юйюгюзде кимле кетдиле къазауатха? Сизге джууукъла, къарнаш, эгеч, ата, ата къарнаш, ана къарнаш. Атам кетди, атам кетди, атамы Умар деп къарнашы бар эди. Ол кетди. Атам да къайтмагъанды, атамы къарнашы да къайтмагъанла къазауатдан. Ой, Аллах, джандетли болсунла, джаным. Неме, атам да, бизни юйде арбазда экиси элле да, экиси да кетгенле. Экиси да къайтмагъандыла къазауатдан. Къагъыт келгенмиди былайда, алайда деп? Атама келмеген эди, анга Миллеровдан къагъыт келген эди, атамы къарнашына, Умаргъа, аты Умар эди. Герикланы, не? Герикланы Умар. Атанг аты уа? Атамы аты Осман. Сора Умаргъа ол къагъыт келгенден сора, мен, бизде гитче, мени 41-де туугъан эгеччигим бар эди. Анга бешик беллеп айтсам, «Миллеров, Миллеров, Миллеров» дейме, деп алай айтып, бешик, алай, бешикни былай тутуп, ары бла бери. ол Умарны алайда ауушхан деп эшитгенимде, алай беллау айтыучу эдим. Джюрегим бла беллау айта эдим, ол городну атын айтып, беллау айтып, анга къагъыт келген эди. Сора Миллеровдан. Къазауат бара тургъанлай. Къазауат бара. А юйдегигизде ненча сабий бар эди? Бизде беш сабий, тёрт къыз бла бир джаш. Тёрт къыз бла бир джаш. Тёрт къыз бла бир джаш. Ананг кимледен эди? Анам Чотчаладан. А, унутуп турама, ол джерде джазгъан эдик да. Мени да къарт анам Чотчаладан. Сен мени уллу эгечимсе, машалла. Шо бир айт, къалай джашай эдигиз ол къазауатны заманында, анагъыз не бла, не этип, къол иш бламы, ауушдурупму, нартюх, ун, къайдам, къалай джашай эдигиз? Къазауатны немесинде, заманында биз къалай джашарыкъ эдик? Сора андан, Умардан сора кёп турмай мени атамы да алдыла къазауатха, немеге, аскерге алдыла да, атам Сталинградха тюшюрдюм деп письмо джазып турду бери, Сталинграддан. А последний письмосу мени атамы Камышинден келгенди. Ол къайдады Камышин? Камышин, Сталинградский область, Сталинградда Камышин. Последний письмосу. Ну, андан узакъ бармайын, переселение. Так вот, переселение. Кел энди, сен келдинг ол дараджагъа дейик, ушагъыбызда. Переселение. Переселение болгъунчу немсала келелле да? Немсала келелле. Ма аланы эсингде къалай къалгъанды? Ташкёпюрде мен билеме немсала болгъанларын. Немсала. Ма эсингде къаллай сыфатда, не ишлей элле, не бла артыкълыкъ, къаллай артыкълыкъ джетдире элле миллетге? Бир тукъум, аланы артыкълыкъларына кюлген этериксе. Рас деп, ма былай Ташкёпюрню къыйырындан келгенлей, отлай тургъанлай, не, шкок бла уруп, бизни бир тууарыбызны ёлтюрген элле. Ма ол тууарны ёлтюрюп, кесибизни арбазыбызгъа келип, кесибизни арбазыбызда союп, румлула ала. Румлула. Немисле тиймей элле, дейди. Немисле тиймей элле. А сора немисле билселе, дейди, румлуланы келип тюйген да эте элле, дейди. Румлула элле ала, ол немени этгенле, румлула элле. Бизге ма ол заранны салгъан элле. Ну, биз да къалгъанча не зат этерик эдик? Немисле келгенле, келгенлеринде, бир джангыз адамгъа бир джангыз немелери болмагъанды. Хынылыкълары. Хынылыкълары. Даже ма мен сабий болуп эсимдеди, тютюн, эр киши тютюн пачкаланы тышларына «Салам алейкум» деп джазылып тура эди. О? А некди ол алай? Просто кеслерин ариу кёргюзтюр ючюн. Миллетге. Биринчи кере эшите турама. Биринчи кере «Салам алейкум» деп. Кесинг кёзюнг бла кёрген. Кесим кёзюм бла кёргенме. Аллах, Аллах, Аллах. Немени тышында, аллайчыкъны, сигаретчикни тышында кёрген этгенме алай. Алай бла энди юйюбюзде анамы къарнашы, анамы къарнашлары бар, ары бар, бери бар. Инджилип немебиз болмагъанды, кёчгюнчюлюк. Ама энди немсала Къызылла баса башладыла, алгъа бара да. Сора немсала къачыу тебиреди, немсала кетип башладыла да. Къызылла къалай келдиле, кеслерин былай иги кёргюзтюп, былай элде юйлеге кирип джашап турдула да бир аз не, или къалай болду ол кёчгюнчюлюк, бир хапар айтсанг. Да къалай кёчгюнчюлюк, тынгыла энди кёчгюнчюлюкге. Мен немеде, как раз ма ол немецле былай кирген сагъатда анам Марада да, анамы анасы мени ары иелле, Марагъа. Марагъа иелле да, Марада мен да, къарнашчыгъым да Марада турабыз. Алайдан тербейди къызыл аскер, Кисловодский бла, неме бла аууп, Мара бла аууп. Ары или бери? Ары, ары. Кисловодский, неме, Нарсанагъа. Нарсанадан ары ауа элле. Сора сен кёрген, чырт да эсимде турады. Былайда хлебопекарня бар эди да, даже немеде. Аны унундан элтип, Марада юй-юйге чачып. Кимле? Немеле, красныйле. Гырджын биширигиз деп. Къарт къатын, ма мени анамы анасы къарт къатын, кюлге кёмюп, араон бла къатдырып гырджынла биширген эди. Къызыл аскерге. Къызыл аскерге. Экинчи ала келип, джыйып алып кетип, аудула да ары. Артда сора биз. Сора ма былай билмей тургъанлай бир кюн, эртденбла эртде. Бир кюн эртден бла эртде, энди тынгыла. Мен бери келеме. Кёзюнг эсингде къала эсе айт. Мен ма бери Ташкёпюрге келдим да энди. Ташкёпюрге келип тургъанлайыма, мени анамы анасы алай айтады, мени анама алай айтып айтдырады. Келсин да, кюбюрюн, бизни кюбюрюбюз анда Марада болады да, кюбюрюн да кюннге бир атсын, кеси да мени бир кёрсюн, деп анасы алай айтдыргъан бла. Эртден бла ал кюнюнде къарнашчыгъымы да къолундан тутуп, анам Марагъа кетеди, экинчи эртден бла бизни кёчюрген этелле. Биз анасыз кёчгенбиз. Анасыз? Сора вот, эсинге бир тюшюр, анасыз кёчгенсе, ол вагонда кимле баргъанса? Анасы, тохта, энди тынгыла. Анасыз кёчебиз, бизге кирелле, переселение деселе, къатымда атамы атасы бар эди, атамы эгечи бар эди, Асият бар эди, атамы атасы Топарады, Герокланы Топара. Болады да, сора алайда биз джылайбыз, мама, анабыз джокъду, бизни къайры элтириксиз деп алай айтсакъ, ол кёчюрге келген адам, ладно, къояйыкъ былай десе, мени къарт атам айтады, мен аланы кишиге да берлик тюлме, кишиге да къоярыкъ тюлме, биргеме алып кетерикме деп, къарт атам настаивать этип, и атамы ол эгечи, джерни башында болмагъанча бир эгечи, атамы, экиси да ёрге туруп бизни хазырлайдыла. Джолгъа. Джолгъа хазырлайдыла. Сора алайда бизге баргъан адам, ол бизни кёчюребиз деп баргъан адам, ма ол да кёзюме кёрюнюп турады. Шинелини немелерин ма былай артына-артына атып, бизге хапчыкъ джыйгъан эди. Этеклерин артына джыйып. Этеклерин артына джыйып, бизге хапчыкъ джыйгъан эди. Къызыл аскерчи. Къызыл аскерчи. Къызыл аскерчи. Машалла. Сора? Мен алай айтып турама. Ол, джыламагъыз, джыламагъыз деп бизге алай айтып, а биз а, сагъыш эт, 41-де туугъан, 2 джыл бола тургъан къызчыкъ, биргеме, андан бири да 38-да туугъан къызчыкъ, и 32-да туугъан да къыз. Тёрт къызчыкъ. Ах, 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 сени эгеччиклеринг. Мени эгеччиклерим. Сен алагъа аналыкъ этип. Да, бизге аналыкъ атамы эгечи этгенди. Атамы атасы этгенди бизге аналыкъ. Биз атамы ол эгечини, аны Аллахны аллында Аллах къайтарсын анга, аны бизге этген затын. Амин Аллах. Энди ол вагоннга къалай джюкледиле? Эсинге къалай къалды? Къалай келдиле? Вот, не затлагъа миндигиз? Къалай бардыгъыз? Андан бизни ма алайда хапчюгюбюзню, уллу, ол неме машиналагъа, атлары неди аланы? Студебеккерле. Студебеккерге джюкледиле. Джюклеп бизни Огъары Къабакъгъа элтдиле. Огъары Къабакъгъа элтдиле да, алайда хар небизни къотардыла, алай къотаргъанларында мен айтдым: «О, — дейме, — мен атамы джанчысын да къоюп келгенме, — дейме. — Юйге да терезелени да къапакъларын джапмагъанма», — десем, меннге дагъыда эркинлик берелле да, ызыма келип, Ташкёпюрге терезелени къапакъларын да джабып, джанчыны да кётюрюп барама. Ох, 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 ох. Ну, алайда Студебеккерлеге миндирдиле, Джёгетей аягъына келдик, алайда къарт атам къатыбызда, атамы ол эгечи, джандетли болсун, къатыбызда. Амин Аллах. Келебиз, келебиз, анабыз а Марадан кёчеди. Вагонда къалай эди, вагонда къалай баргъан, эсингде къалай къалды вагон? Вагонда хар озгъан вагонну немесинден, башында второй этажда бар эдик, гитче терезечигинден: «Мама, мама!» — деп, тёртюбюз да къычыра эдик. Мама, хар озгъаннга, хар озгъан эшелоннга. Ол сагъатда ол баргъанла, бир талай бир эшелон, алай бошун бара элле. Къычыргъанлыгъынга уа маманг къайдан табыллыкъ эди санга? Джукъ да джокъ, мама. Мама Марадан кетгенди къарнашчыгъым бла. Ой, неме, мени анамы бизни излеп, алай, майна ол китапда алай джазып турады. Саулай Средний Азияны джаяулай айланнганма, джаяулай кёргенме деп, немеси барды, харип, китабында кесини сураты да барды. Джолда къыйналып бардыгъыз, къайры тюшдюгюз? Бардыкъ, Чалдаваргъа тюшдюк. Чалдавар, ол Къыргъызия? Къыргъызиягъа тюшдюк. Къыргъызиягъа тюшдюгюз. Къайсы элге? Чалдаварны кесине? Чалдаварны кесине тюшген эдик. Чалдаварны кесинде да узакъ болмай базардан тюшдюк да. Ол атамы эгечи базар кюн болуп, базаргъа барса, «Аны алыгъыз да келчигиз, муну алыгъыз да келчигиз», — десе, чабып тур да бар да, кереклини элт да, алайда да Инджитмеген, харип, ол бизни инджилмеген. Ауушдуруб затланы. Ауушдургъан да этиб, ачхагъа да алыб, ачхагъа алса, ашаргъа зат алыб, в общем, ол бизде аны къыйыны барды, айтыргъа. Ачлыкъ сынамагъансыз. Огъай, сынамагъанбыз. Да. Чырт да ачлыкъ сынамагъанбыз. Анасыз къаллай бир заманны турдугъуз? Ой, ой, баягъыда мамукъ. Мамукъ. Сен да ишлей болур эдинг мамукъда. Школда, сора атам, анамы къарнашы, чырт да окъумасагъыз боллукъ тюлдю деген эди да, школгъа бара эдик. Анамы къарнашыны, анамы бир аламат келини бар эди. Джанкёзлени Мустафаны къызы. Ну, аныча адам джер башына болмагъанча. Аллай бир тиширыу эди. Ол келдик, ашарыкъ ашадыкъ, хоталарыбызны тартдыкъ, мамукъ джыяргъа кетдик. Сабийликден башлаб, сабийликден башлаб, сабийликден башлаб. Сабийликден башлаб мамукъ джыяргъа кетдик. Ачлыкъны сынамагъансыз. Биз ачлыкъны сынамагъанбыз. Адамла былай-былай деселе, биз аны айтабыз десем, она немеде, ол мамукъ джыйгъан сагъатда келиб, немеден, Ташкентден келиб, плов зат этиб, алай бир джыйылыу болса, анам ол къарнашы, къалай таба эсе да бир табакъ табыб, кечени не заманы болса да бизге аны алыб келген эдик. Машалла, машалла. Но, биз ач болмагъанбыз. Энди джырлагъан этерсе дериксиз, ансы анга этилген эки-юч куплетчик. Бир айтсанг а, джаным, айтсанг а. Джырлагъан, ол, сен аны къууанч бла джырламайса да, сен ма бусагъатда тарих хапарны айта тураса, тарих джырны. Ол себебли уялмай джырла, джаным. Айтыб бер. Уялмайым, азбарлай айтыргъа боллукъ тюлме. Огъай, джырласанг дейим. Халкъ сени алай сюеле, джырчы Клара дейле сени. Да, болмай а джырчы Клара. Джырчыса, къаллай бир джыр билесе? Ичиу къарталай айтады: къызла, биригиз, норма толтурмай. Сагъат 2-ге дери ишлериксиз, биригиз, джерге олтурмай. Урушмачы, къарт, урушмачы, къарт, биз урушханны сюймейбиз. Ой, мындан артыкъ, ах, къалай этиб кёлюнге джетерге билмейбиз. Асиятха была алай айтадыла: звеноводлабыз, туругъуз. Ах, ишлемейин олтургъан эсек, ма кетменлеге соругъуз. Кетменлеге соругъуз, машалла, машалла. Ма алай айтыб, джырлаб, анамы ол къарнашы мындан баргъанлайына, ол 35-й годда переселение болгъаны бла, баргъаны бла, сразу бригадир болуб мамукъда, ма андан бери кёчюб кетдик, мында ауушханды харип, бригадирлей. 35-й годда деген. 35-й годда раскулачиванияда. А, тоба, тоба, тоба. Къайсы элден раскулачивать этген? Марадан. Чотчалуну, не? Чотчалу. Аты джангыдан бир айт, кимни джашы эди Чотчалу? Чотчаланы Джанболатны джашы. Аты? Зункъарлай Чукъарт дейик чам атына. Зулкъарнай. Зункъарлай. Зункъарлай. Раскулаченный. Раскулаченный. Ала Чотчаладан ненча къарнашла эдиле ала? Ой, ала, тынгыла, неме, Норуй, Чукъарт, Локъман, Хамзат, Хамзат, Умар. Беш къарнаш. Беш къарнаш. Барысы да кетгенлери. Маманы да беш къарнашы, маманы беш къарнашы, Чукъартны раскулачивать этиб ийгенлеринде, маманы ол къарнашы Локъман ма былайда областной суд болуб ишлеб тургъанды, Карачаевскийде. Тартыб алыб, аны Марагъа ийиб, Марадан да кёл джагъасына чак этдирмеген деб тутуб ийиб, 7 джылны тюрмеде туруб келген. Ой, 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 бу артыкълыкъгъа бир къара. А бир къарнашы харип, Умар, не вернулся. Къазауатдан? Нет, тюрмеде. Тюрмеден? Умар къарнашы. Къайтмагъанды. Хамзат мында эди, Хамзатны аламат къатыны, Байханланы Ахлауну къызы Хафиза, эшитген эсенг да. Ала да, Хамзат да тутулуб, ол да айырылыб, аллай этиб, ала да не то, и детей не было у них. Клара, джаным, ма миллетни арасында хал, кесин джюрютмеклик эм бек арагъа от не салады адамланы джюреклерине? Ма къаллай поведение, къаллай кесин, ну, бир кесин не зат эриши кёргюзтеди дейсе? Хо, бир айтсанг а. Аууз. Аууз. Ма бутда ол сагъатда былай, былай кёргюзгенингде буду деп. Ма буду, буду, буду. Ну вот, а ол буду не затды? Къара, ма бу аууз. Тил этиб. Мынга ургъанны муну былай айтыб барсанг, что ты? Болмайды да? Болмайды. А ненча адам ма бу ауузну къыйынлыгъы бла, былай эрлер къаты къысар амалтында ненча адамны ёлтюрген этгенле, ненча адамны тюрмеге салгъанла. Мени къарт анамы, Байду анамы къарнашын Амашу царский армияда, патчахны, Романов патчахны армиясында чюйлю болуб, аллай аскерчи болуб тургъанды. Андан Романовну да, Ленинни репрессиялары, ненча миллионла бла къыргъанды да Ленин, патчахны юйдегисин да къыргъанды, сёзден, ким эсе тил этиб, аны да къурутдула. Тил этиб этгенле. Тил. Специально тил этдиргенле адамлагъа. Ачха бериб, иш этиб. Адамла сатлыкъла болалла, тил этелле, зарланнган этелле. Бир кесек онгуракъ джашай эсенг, бир кесек байыракъ джашай эсенг, ишлеб, сен урлаб бай болмайса да, ишлеб, санларынгы тюйюб, кече-кюн демейин, джангур, къар демейин, малланы ёсдюрюб, кёбейтиб, сёзден, сени ма дядяларынг не ючюн бай болгъалла? Ишлеб, ишлеб бай болгъалла. Ишлеб бай болгъалла. Аны ючюн аны раскулачивать этгенле. А ненча адам алагъа кёзлери къарагъанды, сукъланнганды, ишлерге сюймеген бош боюнла. Вот бир аллай оюн башынга келемиди, не дейсе аллай адамлагъа? Бу сагъатда аллайла бармыла, джокъмула? Бошайыкъ аны бла. Бир алгъыш айт да, аны бла бир бошайыкъ. Аланы адамлыкълары джокъду, олну. Да. Всё. Аллах миллетибизге Аллах миллетибизге къазауат къыйынлыкъдан, не то что миллетибизни, джерни башында биз къралны къазауат къыйынлыкъдан сакъласын. Амин, Аллах. Самый главный, ма ол болмаса, миллет не болса да карабкаться эте айланныкъды. Къазауат къыйынлыкъдан Аллах сакъласын къралыбызны. Я Аллах, миллетибиз джашасын, миллетибиз джашасын, джашнасын.